Ayan, ngan yana, susundan liwat naton, ano, hin pagsayaw. Tawagon ko an sunod nga masayaw, waray iba kundi hi Engineer Jordan Abugadji, kaparisan kan Honorable Leila Marie Babalcon. Tukar, maestro. Alright, thank you so much, Engineer Jordan Abugadji, han Samelco Dos, ug sugad man an aton SK Federation President, Honorable Leila Marie Babalcon. Ngan yana, ano, para pagkompleto, ano,